Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahil mutasarrif fil mulki wal malakut al-baqi alladhi la yafna wa la yamut al-qaili fi muhkamit tanzil inna nahnu narisul arda wa man 'alayha wa ilayna yurja'un. Wassalatu wassalamu 'ala sirajil munir معلم الإنسانية وهادي البشرية سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي محى الله به الظلام وأحيا الأنام وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبكم في الدارين آمين. Nizamul irsi fil Islam. Wada'a syariatul islamiyyatu nizam at-tawrisi ala ahsanin nuzumil mari wa ahkamiha wa adaliha. Fa qarrara ad-dinul islami milkiyatal insan lil mal dzakaran kana aw unsa bit turuqi syar'iyyah. Nizamul irsi fil Islam. Di pertemuan sebelumnya kita sudah memasuki mukaddimah lah tentang ilmu irs atau ilmu miras atau ilmu faraid, yang mana ilmu ini adalah bagian daripada pembahasan fikih. Fikih itu kan dari babul ibadat sampai babul jinayat. Nah, di salah satu babnya itu ada pembahasan tentang al-miras atau faraid. Cuma ulama banyak yang menuliskan kitab khusus tentang faraid ini. Memang bagian daripada fikih gitu. Cuma banyak ulama yang menuliskan kitab khusus tentang faraid ini. Karena pembahasannya yang penting. Sebagaimana hadis Nabi, ta'allamul faraidha wa 'allimuha an-nas. Belajarlah ilmu faraid dan 'allimuha an-nas, ajarkanlah kepada orang-orang. Nah, nizamul irs fil Islam maksudnya aturan al-irs dalam Islam ini merupakan aturan yang luar biasa dan diatur seadil mungkin, sebaik mungkin agar memberikan bagian yang sesuai dengan keperluannya. Itu sudah Allah aturakan. Faqarar dinul islami, agama Islam itu mengakui, menetapkan manusia itu mungkin memiliki harta. Nah, bab miras ini, pembahasan miras ini adalah salah satu bab tentang bagaimana manusia, bagaimana seseorang itu bisa memiliki harta. Jalur apa? Jalur harta warisan. Kita bisa dapat harta macam-macam jalannya. Satu, karena bekerja, itu berarti ngarannya upah. Jalur berdagang berarti keuntungan. Jalur warisan atau miras, nah itu bisa. Jalur hibah badan orang, jalur sedekah bisa juga, jalur zakat orang berzakat, macam-macam. Nah, tentang kepemilikan manusia. Nah, babul faraid ini juga membahas tentang perpindahan kepemilikan dari si mayit ke ahli waris, dari yang mayit kepada yang hidup, ada perpindahan kepemilikan. Itu intinya sebujurnya. Pemindahan kepemilikan. Karena untuk kepemilikan harta ini ya diatur benar gitu. Karena ada istilah apa ngarannya nih, harta ini kada ada orangnya, harta tak bertuan, kada kayak itu. Selalu ada pembahasannya. Bahkan tanah yang ada ampunnya, ibaratnya tuh di tengah hutan kada ada ampunnya. Nah, itu ada bab dalam fikih, ihyaul amwat, menghidupkan tanah yang mati. Maksudnya tanah harta pakai ihyaul amwat. Wala yujadu fi syariatil islamiyah ahkamun ta'arrad al-Qur'anul Karim bibayaniha bayanan tafsiriyan mithlu ahkamil mawaris. Jadi se-Al-Qur'anan, sebijian se-Al-Qur'anan se-30 juz itu 114 surah tidak ada hukum yang dijelaskan secara terperinci, tafsilian terperinci kecuali ilmu faraid.
Ini dijelaskan secara terperinci dalam Al-Quran. Rancak Al-Quran menjelaskan secara umum, cuma khusus bab faraid ini dijelaskan secara rinci. Kenapa kayak itu? Karena masalah harta ini penting benar itu. Apalagi ini hartanya adalah didapat aja, bukan karena faktor bersusah payah, ada faktor dapat dari yang meninggal. Ta'riful irs. Nah, irs itu apa gerang dulu maknanya. Ini pembahasan bahasa dulu. Al-miras fil lughatil arabiyyah masdar waritha yarithu irsan mirasan. Nah, kayak dalam Al-Qur'an wa waritha Sulaimanu Daud. Wa waritha Sulaimanu Daud. Wa kunna nahnul warithin. Secara bahasa miras itu adalah intiqalu syai'i min syakhsin ila syakhsin aw min qaumin ila qaumin wa huwa ammu min ayyakuna bil mal aw bil ilmi aw bil jiddi wa syaraf. Secara bahasa warisan itu artinya perpindahan kepemilikan dari satu orang ke orang lain atau dari satu kelompok ke kelompok lain. Ini bukan hanya harta, bisa juga ilmu, bisa juga pangkat kemuliaan. Kerajaan itu berpindah kepada raja berikutnya melalui apa? Warisan. Nang raja meninggal, yang mewaris adalah anak raja. Biasanya lakian anak pertama, nah itu raja. Berarti warisan juga secara bahasa. Nah itu maksudnya mewarisi tahta. Apalagi mewarisi ilmu. Ketika seseorang memiliki banyak ilmu maka yang muridnya itulah mewarisi ilmu sidin. Ini kita hanya meninggal ini rajiun, salah satu guru kita Mualim Sabran di Amuntai, salah satu ahli hadis, levelnya sidin sumjuri internasional gitu. Ahli hadis di Madinah, kuliahnya ini ngalih bener sampai S1, S2, S3 sampai tuntung ngalih bener tuh. Gantiannya bang, nah kali mencari gantiannya ahli hadis. Lalu siapa yang kau menarusakan? Berarti murid mursidin. Nah itu artinya mewarisi ilmu. Nah makanya dalam hadis Nabi Muhammad SAW, al ulama'u warasatul anbiya. Ulama itu pewaris para nabi. Gawian nabi-nabi, ulama yang menarusakan. Nah ini berbeda dengan nabi-nabi di bangsa Israel. Nah Israel itu ini nabi loh, meninggal nabi, yang menarusakan dakwahnya siapa? Nabi pulang. Nah betul, nabi pulang. Nah kalau nyumat Nabi Muhammad, meninggal Nabi Muhammad, yang meneruskan siapa? Ulama. Al ulama'u warasatul anbiya. Wa innal anbiya lam yuwarrithu dirhaman wala dinaran. Nabi-nabi itu tidak mewariskan dirham ataupun dinar, kada mewariskan harta, tapi apa? Wa innama warasul ilma. Tapi nabi itu mewariskan ilmu. Nabi-nabi itu faman akhadzahu akhadza bihadzin wafir. Siapa yang mengambilnya, artinya belajar menuntut ilmu, maka ia mengambil bagian yang sempurna dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa para ulama penuntut ilmu, para santri itu bersemangat untuk mengambil ilmu? Karena itu adalah jalan untuk mengambil warisan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita dapat warisan himong itu. Ini dapat warisan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa warisannya? Sekalinya itu adalah ilmu. In nama warasul ilmu. Nabi itu mewariskan ilmu apa? Macam-macam. Banyak ilmunya macam-macam. Seberatan. Itu pengertian warisan. Nah, aku belum mewarisi lagi ilmu kuitan harat menjahit. Belum bisa lagi menjahit. Mewaris juga ngarannya. Kuitan harat berdagang. Nang anak bilanya kada mewarisi ilmu berdagang kuitan, kada bisa. Itu ngarannya mewarisi dalam bahasa. Tapi apa yang dimaksud dengan al-irth di
pembahasan kita ini, wa fil istilah intiqalul milkiyah minal mayyit ila warasatihi al ahya sawa'an kana al matruku malan aw aqaran aw haqqan min al huquq asy-syar'iyyah. Perpindahan kepemilikan dari si mayit kepada ahli waris atau keluarganya yang hidup. Pindah kepemilikan. Misalnya duit ada 100 juta, asalnya ampun yang meninggal pindah kepada yang hidup secara otomatis. Nah, bentuknya macam-macam yang ditinggalkan, entah itu duit, rumah, atau hak. Jadi ahli waris itu mewarisi hak si kuitan juga gitu. Ada. Makanya ada wakaf. Yang dicari siapa? Ahli warisnya. Yang pewakaf meninggal, kayak apa mau urusi ahli warisnya. Nah, itu. Bilanya ahli warisnya bagus, nyaman urusannya. Tapi bilanya ahli warisnya kada bagus, kada beres. Nah, itu yang bisa mengakui tanah wakaf. Jelas-jelas nang kuitan mewakafakan nang anak karena kada tahu di agama, diulangnya sertifikat. Kada aja rabah tidak mewakafakan. Nah, bisa mengisahnya. Padahal yang anak itu aturannya ahli waris itu mewarisi hak wakaf kuitan, kayak itu aturannya. Ta'rifut tarikah itu warisan maksudnya itulah. Jadi perpindahan. Nah, berarti bila belum meninggal itu belum ada pembahasan ilmu faraid. Jadi ilmu faraid ini terjadi, ilmu faraid ini diaktifkan, on gitu, hidup terpakai bila ada yang meninggal. Bila belum ada yang meninggal, bab waris ini ada terpakai. Misalnya lah masih hidup almarhum Sidin ini masih hidup, Pak Haji ini masih hidup lagi. Dibagi Sidin harta terpakailah ilmu waris belum. Mbah Pang itu apa ngarannya? Sidin mau bagi ke anak buah, itu ngarannya hibah. Hibah ini ada batasannya, terserah aja siapa membagi. Nah, itu. Amun membagi sesuai hitungan faraid Bang ada apa-apa lah. Jelas ada apa-apa. Cuma masih ngarannya hibah. Misalnya kayak ini nah. Pak Haji ini banyak Sidin bisi tanah. Sebelum besar masih hidup Sidin dibagi-bagi Sidin dah. Anak pertama ikam tanah di Gambut. Anak kedua ikam tanah di Banjarbaru. Anak ketiga ikam tanah di Pulang Pisau. Ya benar. Tanah yang anak keempat ikam tanah di Jalan Ahmad Yani. Oh ini larang Banjar. Kada sama tuh. Hektarannya sama ukurannya 20 kali 20, tapi andakannya beda. Berarti kada adil lah kuitannya. Karena ini bab hibah, itu terserah nang memberi. Nah, itu rumusnya. Terserah nang memberi. Berarti apa? Ya bisa-bisa aja gitu. Bisa-bisa Sidinnya membagi gitu lah. Saya kira ada bahwa tapi selama belum meninggal belum ada penghitungan waris. Ya harus meninggal dulu. Bilanya meninggal nah hanya aktif. Nah ini warisnya. Amun menghitung dulu Bang mengira-ngira bolehlah, ada masalah, ada apa-apa. Itu kayak orang hendak bayar zakat, sebelum tiba waktu bayar zakat dihitung dulu. Karena pas sampai waktunya hanya dikeluarkan. Nah itu pas. Jadi di zaman Rasulullah itu ada namanya al-jabi. Jabi ini tukang tarik zakat. Nah sebelum panen kurma gitu. Menurut kita sebelum mengatam yang jabi ini sudah datang dan dihitungnya kira-kira nih bilanya panen amun pehumaan itu mengatam kira-kira dapatnya berapa nih. Baris ini kira-kira dapatnya berapa black, dihitung kira-kira ada. Nah, pas musim mengatam, Jabi yang tadi zaman Nabi nih datang pulang, nah hanya mengambil zakatnya. Sehingga hitungan mengambil zakat itu kada terlalu jauh. Mustahil benar nih sebelum mengatam parak mengatam, itu kira-kira pian ini dapat
100 black pang jar. Pas datang pulang bahasa menarik zakat, ulun jar dapat sedikitannya aja 10 black aja. Nah, masa bisa hilang ya toh? Normalnya kada mungkin, kecuali ada peristiwa yang luar biasa. Nah itu aljabi sebelum zakat. Nah warisan ini bang kayak itu juga lah. Nah warisan ini agak berbeda karena apa? Menghitungnya atau terpakai hitungannya bila sudah ada yang meninggal. Itu rumusnya. Sama kayak wasiat kayak itu juga. Wasiat itu aktif atau dipakai ilmunya. Bab wasiat ini terpakai bila ada yang meninggal. Wasiat lah aja. Bilanya naklah wasiat lah aja. Tanah yang di belakang situ jangan dijual. Rumah yang di situ jangan dijual. Rumah yang di blok situ jangan dijual. Kenapa bah? Lain ampun kita. Nyatanya kayak ada ya. Nah bilanya meninggal sidin hanyar dilaksanakan. Bersedekah masih hidup, ini orang masih hidup sehat walafiat, lalu bersedekah 10 juta, sejuta kagak? Sejuta. Bersedekah hidup sejuta sudah. Lawan orang yang kedua ini berwasiat bersedekah 5 juta. Maksudnya apa gerak? Wasiat itu kan bilanya meninggal, harta yang ada tuh tolong diberiakan gitu. Nah, menurut para ulama, harta yang disedekahkan masih hidup, apalagi sehat walafiat, itu pahalanya teganal dibandingkan pahala orang wasiat anak mati. Nah itu nominalnya mungkin beda gitu, tapi pahalanya bisa jadi sama aja nih. Hitungan sama nih, sama-sama sejuta. Tapi yang saya hitung ini menyedekahkan pas lagi sehat walafiat, kadeda angin, kadeda hujan. Bersedekah sejuta, ganal pahalanya. Amun saya hitung sudah garing, berpasang impus di ICU. Sudah minang tapi bersuara lagi. Berwasiat, nah itu tak kurang pahalanya, bukan kadeda pahala bang lah, tak kurang dibandingkan yang sehat walafiat. Sama buakap itu juga. Bilanya masih sehat walafiat, masih sigar-sigarnya berwakaf, nah genal pahalanya dibandingkan yang sudah mina garing, mina ciri-ciri meninggal, mina parak sudah. Itu tak kurang pahalanya, bukan kadeda, tapi tak kurang. Tuh. Jadi paling kada ada dua nih yang ilmunya terpakai atau babnya terpakai bila sudah meninggal. Satu ilmu faraid, yang kedua wasiat. Nih. Wasiat. Bilanya masih hidup bang, lain wasiat ngarannya. Itu pesan biasa aja. Beda jadi. Nah, dalam hadis ini banyak pengajian mudah kita. Cuma memang harus perlu paham bang. Dalam hadis tuh la wasiyata liwarisin. Tidak ada wasiat untuk ahli waris. Maksudnya apa gerak? Kan wasiat itu bila sudah meninggal, hitungan faraid bila sudah meninggal. Berdasarkan hadis ini, maka ahli waris itu kada berfungsi wasiat. Kan bagian waris itu sudah ada hitungannya. Anak laki-laki dapat seini, anak perempuan dapat seini, istri dapat seini. Sudah. Sekalinya yang meninggal ini sidin nah sebelum meninggal berwasiat sudah. Ini anakku yang pertama dapat tanah di sini, yang kedua dapat di sini, biniku dapat ini. Dihitung-hitung, sekalinya hitungannya kada sama kayak hitungan faraid, kada sama. Bolehlah wasiat itu dijalankan, sebujurnya kada boleh. Kenapa? Karena la wasiyata liwaris. La wasiyata liwaris. Itu sebujurannya. Bilanya lah, rumusnya lah, bilanya yang wasiat tadi
berbeda lawan hitungan. Tapi bilanya hitungannya sama aja, kan misalnya nih lah, si Din meninggal, seorang laki-laki meninggal, memiliki satu orang istri, dua orang anak laki-laki. Nah, 3 nih ahli waris si Din. Sudah. Lalu sebelum meninggal si Din ini wasiat, anak pertama dapat tanah di sini, anak kedua dapat tanah di sini, biniku dapat ini di sini. Sudah meninggal, dihitung nih harta si Din, sekalinya pas aja hitungannya, hitungan gasan yang bini 1/8 pas aja, gasan anak 2 anak laki-laki itu kan bagi 2 tuh, dihitung pina pas aja, kada apa-apa lah itu, ya kada masalah karena pas aja hitungannya. Tapi bilanya hitungannya kada pas, anak pertama dapat tanah di Jalan Ahmad Yani Pal 5, anak kedua dapat di Gambut, bini Sidin dapat di Banjarbaru. Dihitung tanah di Gambut lawan yang tanah di Ahmad Yani Pal 5 kada sama hitungannya. Bolehlah itu dipakai, ada wasiat ahli waris. Berarti ya Pak, nyaman ya nominalnya jadi sesuai kan. Yang penting anak laki-laki tadi dibagi 2, karena lakian tuh bagi 2. Jadi bilanya anak tuh lakian berataan, nyaman dia tuh bagi sama dah. Yang bini Sidin atau mama bebuhannya itu 1/8, sisanya bagi sama dah. Itu bilanya anak lakian seberataan. Kadang-kali ta'rifut tarikah. Apa gerang tarikah itu? Tarikah itu adalah ma yatruku asyakhs ba'da mautihi min amwalin wa huquqin maliyah au ghairi maliyah. Istilah tarikah itu adalah harta yang ditinggalkan. Harta yang ditinggalkan. Manusia itu kan ada 2 kemungkinan, bisi tarikah atau kada. Nya bisi harta atau kada. Bila nyanya kada bisi harta, ada 2 kemungkinan. 1, kada ada harta sama sekali, habis kisah. Yang kedua, kada ada bisi harta tapi ada bisi hutang. Nah, orang yang memiliki tarikah, memiliki harta peninggalan, ada 2 kemungkinan juga, bisi hutang atau kada. Bilanya kada bisi hutang, maka harta itu bisa dijadikan harta warisan. Tapi bilanya bisi hutang, dilihat dulu hutangnya. Amun hutangnya banyak, bisa jadi tarikah harta peninggalan tadi habis karena bayar hutang. Kada sampai dibagi, habis bayar hutang. Nah, kalau lagi dah kada ada apa-apa ya. Itu tuh peninggalan karena, atau hak-hak harta yang lain sama tuh. Nah, jadi secara umum apapun yang ditinggalkan mayit, harta benda itu ngarannya tarikah. Tarikah tuh, entah itu hutang atau apa, itu istilahnya tarikah lah, peninggalan. Makanya dalam hutang piutang itu ada ngarannya babur rahan. Babur rahan itu bab sanda. Bab sanda. Sebujurnya bab sanda rahan ini di fikih itu lawan istilah kita orang Banjar sanda menyandai rumah, itu beda anunya prakteknya. Jadi ketika babur rahan, bab sanda menyanda, jangan dianggap sama lawan sanda menyanda praktek di wadah kita, karena itu ada sedikit perbedaan gitu. Cuma sederhananya bab rahan itu, ini orang berhutang, jaminan hutang itu ngarannya rahan. Sudah. Nah, untungnya orang berhutang pakai rahan ini, untungnya lah, Sidin berhutang, ada jaminan rahannya. Misalnya jaminannya kendaraan, Sidin innalillah meninggal, dan barang jaminan ini kan sudah yang di tangan si pemberi hutang. Sidin meninggal, habis kisahnya dah. Kan ada mungkin Sidin bayar hutang karena sudah meninggal, maka barang sandaan tadi atau barang gadai tadi otomatis jadi pembayar hutang. Maka harta peninggalan Sidin yang lain itu ada utak-atik karena tadi sudah ada sanda. Itu untungnya besanda, ada gadai itu. Ada gadai itu.
Jadi misalnya meninggal, kada tetamu atau kayak apa gitu, habis dah ada lagi hak manusia. Itu untungnya bilanya ada jaminan hutang tadi. Al-huququl muta'alliqah bit tarikah. Nah, yang berhubungan dengan tarikah tadi. Ini ada macam-macam. Yang pertama, nah ini ada semalam kita bahas sedikit. Yujahazul mayyit wa yuqaffan binafaqati amsalihi min ghairi israfin wala taqtirin. Jadi peninggalan mayit itu paling pertama dipakai gasan apa? Gasan penyelenggaraan jenazah. Itu syukur-syukur bilanya umat arisan kematian, nah kada memakai harta itu tadi. Bilanya kada ada bang, nah pakai harta itu dulu. Menukar kapan, memandikan mayitnya, nah mau upah mengubur, nukar tanah, macam-macam. Di daerah Gambut Menyebar tuh, itu nukar lubang kawa bedahulu. Nukar lubang kawa bedahulu. Nukar lubang kawa bedahulu kan. Nukar habis dah kita. Mah dengi mengubur aja lagi. Nah, ada di suatu tempat memboking tempat kawa. Memboking tempat kawa, tapi kada kawa menukari. Jadi menukari itu pas bebila, pas meninggal. Jadi walaupun hari ini misalnya memboking dah berapa di sini sebuting lubang 3 juta aja. 3 juta tuh kalau langsung bayar membokingnya. Kayaknya pas hari H meninggal sekalinya harga lubangnya 5 juta harganya. Ada kayak itu. Nah, itu dari harta warisan lah, dari harta peninggalan tadi. Yang itu tadi. Itu apa nih pentingnya yang penyelenggaraan jenazah. Kalau ayat alat kematian insyaallah aman ya. Teman aja mencari. Cuma duitnya pakai duit apa? Nah, duit itu tadi. Itu yang pertama. Lalu yang kedua tadi tuqdaduyunuhu. Hutang. Hutang tadi itu yang di nomor 1. Hutang lawan Allah Ta'ala Bang kayak Pak? Iya juga lah. Iya juga. Misalnya apa? Hutang zakat. Misalnya lah bulan Jumadil Akhir sidinnya tuh aturannya bayar zakat, zakatul mal. Itu tanggal 5 Jumadil Akhir aturannya sidin bayar zakatul mal. Aturannya. Nah, tapi tanggal 1 Jumadil Akhir sidin ini garing masuk rumah sakit. Lalu kada ingat lagi terbayari hutang. Sudah nyiap-nyiapakan mah anak menghitungi dah. Anak menghitungi. Nah, tapi pas garing timbul kada terhitungi, anak buah kada ingat juga gitu. 5 Jumadil Akhir meninggal. Maka apa yang harus pertama dilakukan ahli waris selain penyelenggaraan jenazah? Membereskan hutang sidin lawan manusia, termasuk hutang lawan Allah Ta'ala. Apa itu? Ya bayar zakat. Bayar zakat. Bilanya kan sidin masuk rumah sakit tanggal 1 Jumadil Akhir. Wajib zakatnya 5 Jumadil Akhir. Bila sidin meninggal tanggal 6 Jumadil Akhir, wajib sidin zakat. Membayar zakatnya siapa? Ahli waris. Bila meninggal 6 Jumadil Akhir. Jatuh tempo zakatnya 5 Jumadil Akhir. Sidin meninggal, jadi di ICU aja itu. Sampai 6 Jumadil Akhir, maka wajib bayar zakat. Karena tanggal 5 Jumadil Akhir jatuh tempo zakat. Sidin wajib zakat 5 Jumadil Akhir. Masuk rumah sakit tanggal 1, meninggal tanggal 2. Wajiblah zakat, kada wajib. Karena apa? Belum sampai waktunya. Belum sampai waktunya. Sama kayak orang meninggal jam 7 pagi, wajiblah sidin sembahyang zuhur. Ya kada wajib, kan sudah meninggal. Wajib jam bayar, kada wajib. Ada yang itu. Nah, paling zakat tadi itu yang tertinggal. Itu hutang lawan Allah Subhanahu wa taala. Nazar Bang sama. Jar sidin lah bilanya tanahku ni payu
aku benazar hendak menyumbang ke Masjid Jami Al Amin, semennya sampai tuntung, benazar jadi nggak itu. Sekalinya payu tanah sidin yang di Pulang Pisau, payu lah. Nah, sekalinya belum masih hitung duitnya tuh sekira cukup nukar semennya hitung meninggal sidin. Nah, maka yang ahli waris itu membayar dari harta sidin itu wajib membayarkan nazar tadi. Karena apa? Nazarnya masih hidup, sidin masih hidup, dan hutang tuh. Hutang lawan siapa? Hutang lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi hutangnya ada dua, hutang lawan manusia, hutang lawan Allah Ta'ala. Makanya yang jenis-jenisnya benazar, bezakat itu harus ketahuan orang, ketahuan keluarga, supaya bilanya kada ingat bayari, ada yang membayari akan, ada yang mengatakan. Wakaf tuh ya juga sebujurannya banyak kasusnya, bahkan kasus nasional. Wakaf tuh salah satu paling banyak juga kasusnya. Nang kae atau nang abah bewakaf secara lisan sehari aja terlambat mengurusi tanahnya. Senin aku wakaf di sini. Hari Senin bucap menulis kada sampat, tulisan materai kada sampat juga, memvideo kada sampat. Hari Selasa sidin meninggal. Sertifikat tanah masih tanah nanguitan. Ada kawa dia apa itu. Bawa kemana-mana aja ada kawa. Jadi anak ada bawa wakaf aja. Karena mendengar pengurus masjid aja. Ahli waris kada ada mendengar, itu masalahnya. Jadi bilanya yang perkara yang wakaf apalagi penting benar, tukang catat ada, tukang dengarkan ada itu. Tukang catat ada, dengarkan ada itu. Jangan sampai tertinggal gitu. Ada keluarga kami, jadi yang wakaf ini nang ae lah. Nang wakaf nang ae. Jadi masjid itu amun pian arah ke kandangan negara tetamu itu masjidnya. Jadi yang ahli waris itu bukan cucu-cucunya itu. Cucu-cucunya ahli warisnya cucu-cucunya. Ada 3 keluarga tuh. Ada 3 keluarga. Ini cucu-cucunya ahli waris. Sekalinya dari 2 keluarga yang cucu nih menggugat. Padahal nang ai bawa kapal. Aneh bener. Jelas nang ai. Ya, jadi pun dibagi bujur-bujur masjid tuh halamannya ada masuk setengah bahalang gitu nah. Bagian aneh bener tuh. Itu keluarga lo masih kaya gitu. Masih bersepupu lagi. Apalagi orang ini yang wakaf. Makanya amun masalah kayak memberi harta wakaf atau apa, pahalanya ganal karena memang tantangannya ganal juga gitu. Tantangannya ganal juga. Nah, itulah mungkin kenapa masalah harta warisan ini Allah Ta'ala langsung matur supaya manusia ini kada multi tafsir. Langsung Allah Ta'ala lakian saya ini nah, kadang alih kayak kada berabut. Itulah. Jadi penyelenggaraan jenazah ini nyata sudah. Lalu yang kedua, hutang lawan manusia, hutang lawan Allah Ta'ala. Nah, termasuk yang keempat wasiat. Cuma wasiat ini batasnya 1/3 daripada harta. Bila sidin berwasiat lebih daripada 1/3 kada usah dipakai. Misalnya duit sidin itu imbah penyelenggaraan jenazah gitu, 90 juta. Ya, 1/3-nya 30 juta. Sidin berwasiat itu tolong bariakan duitku 50 juta. 50 juta lah dijurung lah. Kada yang dijorong 30 juta aja karena batas wasiat itu adalah 1/3. Kada usah lebih. Kecuali sidin bewakaf mulai hidup. Nah ini sidin pada wasiat, tapi pas hidup sidin sudah bewakaf. Nah itu kan kada apa-apa ya dah. Makanya entah bewakaf atau bewasiat itu diperjelas. Mun ada keluarga. Soalnya ada keluarga kami tuh. Sidin ini wakaf wasiat. Kayak tebelik-belik itu kada jelas tuh. Wakaf wasiat bilanya sidin wakaf. Habis bang kisahnya kadang alih. Pas hidup sidin, aku wakaf tanah ini. Nah itu waktu mulai diucapkan sudah habis kepemilikan. Tapi bilanya wasiat itu dari semenjak meninggal hanya aktif. Lawan berbatas 1/3.
bilanya bewakaf hari itu juga itu kan ada hak milik dah ahli waris. Tapi bilanya wasiat, ahli waris masih ada peran. Kenapa? Karena berbatas 1/3. Aku berwasiat lah, ini bilanya aku meninggal, tolong wakapakan duit ini gasan nukar tanah. Nah, wasiat itu jatuhnya berarti ada standarnya berapa? Ya 1/3 tadi. Memang dengarkannya apa? Makanya memang harus hitam di atas putih. Karena itu apa ngarin memperjelas idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuh. Ini masalah hutang transaksi ditulis, makanya penting tulis menulis. Udah. Jadi setelah yang keempat, penyenggalan jenazah, hutang kepada manusia, hutang kepada Allah Ta'ala, pelaksanaan wasiat, hanyar yang kelima, harta warisan. Jadi paling terudi. Ini jangan dipaling. Masa lo bagi aja. Jangan yang terpaling. Itu nang rancak bilanya di YouTube atau di apa ngaranya nih di TikTok kah apa itu yang potongan video mau makan harta anak yatim. Nah kayak itu kasusnya. Maksudnya tuh kayak ini nah. Nih seorang laki-laki meninggal, ya Allah, memiliki seorang istri, dua orang anak. Anaknya ini masih halus, umur 7 tahun, lawan 8 tahun masih halus. Anggap lakian berdua anak-anak. Sudah meninggal. Nah, itu kan ada duit tuh. Sekalinya imbah penyelenggaran jenazah hutang sudah dibayari, wasiat sudah, berarti apa urutannya? Dibagi harta warisan. Misalnya lah imbah penyelenggaran jenazah tersisa duit almarhum ini, sisa duitnya ada 80 juta. Itu sisa dah, wasiat sudah sisa 80 juta. Aturannya 80 juta ini dibagi ke ahli waris yang anak, istri gitu. Tapi oleh keluarga anak laki, duit 80 juta tadi kada langsung dijulung, 10 jutanya dipakai gasan mahal marwah. Bagusnya marwah lah, bagus aja. Cuma jangan pakai duit itu. Karena apa? Karena itu memakai duit yang anak yatim tadi. Tapi nyakun aja jar, tahunnya dulu kan anaknya. Itu yang bisa termakan, bisa terpakai. Nah, bila terpakai apa? Bilanya sudah ganal akil balik, nyaman memandiri. Kayak apa? Hakon aja lah. Kerapa aja. Nah, nyaman aja. Kerapa ada masalah? Itu yang bisa kedinget, mau terpakai. Nah, itu. Bilanya harta nanding sanak bang aman nggak ada masalah. Nah, itu yang bisa terpakai. Karena bilanya anak masih halus, apalagi yang meninggal ini nang arwah ini memiliki bisnis bersama saudara-saudaranya. Nah, ya, duitnya bisa ke ding sanaknya gitu. Sebujurnya ada masalah mengelola karena jatuhnya wali. Ada masalah. Dan memang disuruh wali yang mengelolakan gitu. Tapi yang bisa tersalah tadi yaitu aturannya ini kada boleh dipakai lalu dipakaikan. Misalnya 80 juta nih lah dipakai oleh nang ding sanak abah, itu walinya loh. Gasan mau kasih sekolah, kada apa-apa lah, kada apa-apa bagus. Kada masalah. Bilanya dipakai yang ibaratnya sedekah sunat atau apa. Nah, ini yang diminta izin dulu supaya kada tersalah. Namun dasar bersimpan berdulu bang, banyak aku meninggal ini gasan marwah lah. Bagus tuh. Kadang-kadang mencari-cari. Itu yang bisa terpakai. Nah, rabi'an yuqsamu ma baqiya min at-tarika bainal warathah hasabal kitab wa sunnah wal ijma'il ummah wa 'alal wajhi alladhi sayati qariban minal bud'i bizabil furud summa bil asabat. Nah, kira-kira itu
apa namanya nih, mukadimah kedua lah mengenai ilmu waris. Yang selanjutnya enak pulang masuk ke ahli waris tuh siapa-siapa saja dan macam-macam waris tuh kayak apa, dan sebab-sebab dapat warisan tuh apa gerang, kayak apa caranya supaya bisa dapat warisan, itu ada penyebab-penyebabnya. Itu akan dibahas di pertemuan berikutnya. Minta halal minta ridha, subhanallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah.